Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé UN or ugathá basabasi, UN or mazé karé kobul goríbou aziya dinot Bormá ókkolólla buliyóre. Afganot 1000 miliyon thiañ dholar modot goríbou Jinibar mitinot. Cainar Ruiga Muslim ziín asé, Musolman híinoré sek goríbolla buli 3 bosór mehénnot gorí, ebarotó AstraZeneca kensel goijjé, nelai nofaré. Bormar mazé maijjá becá becí Muggúai Dhain, Zekáin Dhain hoódde héçe bicí oin dórai der Bormaye militariye. Oin dórai der, manúic ókkol furer, zana rep gorer, ar dase manúic ókkol mari féler sang sang. Háinabari torottí betor ói zargói. Bangladecót mazé korona biyaramor zoriya 18 mac bon raikkíl de eskuloré aziya kúli diyé. Tóile aró kissú gom laganir hotá ziyánor mazé behétor bála óit fare. Rohingyar hotá honó mikká noó. Kucíc goró, duniyaiye hoilé Rohingyar hotá añára hoói fari de yían. Duniyaiye nohoóiyoró dá añára hoói faribólla buliyóre firka banon nan, torika banon nan. Rohingyar hotá duniyaiye hoilé añára hoói fari de. Duniyaiye nohoó niki añára kessú hoói nofari. Zu nái. Ki hoiyúm eçé ar? Beggín de hoói hoói ítararé buzái felaiyí. Noiya gorí buzái félai, uggúa manúic mora foribóu, yá noóile honó uggúa héinla bosórot din aá foribóu, 25 Ogos, yá, ar noóile maiyafuaindór din, ladies din, gents din, héndilla honó ekkán din aá foribóu, dinot mazé noóile refugee din, héndilla dinot mazé kessú noóile honó rasta nái. Aziya só hálot, Borma koume Bormalla buliyóre ítaralla kucíc gorédde Rohingya bad. Taralla kucíc gorédde Rohingya bad. Ítara hotór mosola ekkán háça gorí diyé, hotór mosola. Yíanoré hísab gorí sailé bicí dhoóñr. Rohingyaye híin nobuzér cisín. Rohingya ókkolótti yián báfon saá de ki, Kofi Annan Commission ane hóde ham goríyoré bodot giyói de noné, eddin dudin olla buliyóre kiyólla deccán báñgi diya foilló de. En hoil, en hoór hoil, hoiyé gorér. Báfi saá foittó de ki, hóde Kofi Annan Commission e ham goríyoré e bodot gil goi de noné, bana fáisala gán fúnaibar accíl deri. Hóde yíanolla buli fáisalalla entezar gorí nofaré de, deccán kiyólla báñgi diya foilló de, uitattú thiañ hái, itattú engorí, uitattú engorí. Iín hodún hotá neelail Rohingyaye. Aziya só entoli. ASEAN komitiye, ASEAN komitiye zimma loiyé de fañssán ham, manúic dóijjo di eri di féla, hókumot zargán taré gosái di féla, decór kanun sóiyi gorí féla, eilla eilla fañssán zimmadari ziín dil ASEAN e, híin nomaniyóre fañssán ham dil Bormáre, goríbo buli hoóilo ASEAN or miting or mazé, Indonesiar mazé, Jakartar miting or mazé hotá yián hoóilo, goríyum en hoóilo. Lekin Bormáye nogoré. Nogoré, goríbo né nogoríbo yíano hoói nofaré. Éilla thaimot mazé NUG gobormente, yá Uganda zibá asé, íbaye hoódde ki tuáñra e macór 7 tarikká, aijja de 14 tarik ói giyé, aró 7 din age. Hoódde tuáñra nize baze zattú ziyán asé yían loi toiyar ó, toleng goríbolla thíyai zogói, maramari dibolla, azad goríbolla thíyai zogói. Kissú kissúye hoódde añárattú kessú nái. Hítararé juab dedde, nizor kúnore haçiyoré neelo. Híinoré daraiyóre kiyé muinna goró, kiyé lamba goró, híin loi neeli zogói. Decóre azad goró. Maa boinor izzot basó. Lekin héndilla thaimot mazé ítara yó soñi gorí boói tái faittó. Hon tará ASEANor entezar gorí, sói gorí boói tái faittó. Lekin tará ASEANor entezar gorí boói no táke. ASEANor mazé asé dé Saiful Abeddin hoódde Malaysiar íbaye hoódde ASEANor 11wán decór andasé fattór maijjé hoódde UN e. Andasár fattór maron hoóde híba, héçe fattór foron goi, íba zañta hotá no. Kiyá, okultíyo ranor kaba, ekultíyor kaba, muúnti longi, fizottí longi, héçe bútore fattór keéngorí forit fare? ASEAN komiti Saiful Abeddine hoódde, hoóde ASEANor andasé fattór maijjé. Hoóde héttor beizzoti goijjé, NUG e. Hítarattú ASEANoré maincór dóilla uddá no lage. Fusár goijjé ar, hoóde ítara goríbo en hoóde. Aij foijjonto ASEANe honó ekkán mosala hál gorí faijjé de asé né? Éilla óiye né, zargán tattú gorá foré de. Tuáñra gín tuáñra goró, añára gín añára gorí. No? Híyanor borabor óile, onora ekka fissá zaisó sai. Kofi Annan komisonor manúic de beggín mori giyói. Doktor Aung San Suu Kyi hoódde íta ezzon asé de uá, Mogottí. Kende? Kofi Annan komison an táite Rohingyare bút dito no de. Diye né? No de. Kofi Annan komison táite Rohingyare dase giya mariyóre ceththa gorí diye, 2012 lóti lagatar goríyóre. Mainne né? No mane. Kofi Annan komison táite Rohingyare zedún rep zena gorá foré, rep gorá foré, burai gorá foré, mari féla foré, mainne né? No mane. Lekin añárar kissú maincór nozoriyotor mazé hoóde ar hoóde bana apre nelai bóle, apre ki nelai, te apre hotá nelai fare de. Kiyót hone kiyé toktó eri dito no sa, apre hoóde yián ki nelai fare de, hotá nelai fare de. Ó yián ene, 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 ítara no maniya. Mog ókkole ene hoór, Moge ki hoóille? Kessú Kofi Annan komison ar lumisi. Hodún aiccé ba Mog hodún asé. Ar ANP partir hoggúa manúic, híine neiliyóre aikká ummade hortal goríbo. Rohingya misi ói, Rohingya misi. En hoi hoiyóre hortal goré aikká ummade. Thendu ummade, Mrebong ummade hortal goré. Sendapra goré. No? Toi híin zaiyóre ítattú óre hoó gobore Kofi Annan komisonottí. Hóde enen hoiyé. Akerottí íta hañdi diyé, hañdi diyóre ki añárar masalagan hál óiye niki? Kessú óibar nái. Yián buzá foittó de ki, ASEAN e gorí dibo hoódde yián taggi taggi duniyai yó dóijje, ASEAN e yó hoódde añára lain gorí diré hoiyé de yiánor uore. No maniyóre, polisire asmaiyé de, hone, NUG e. Zattú ziyán asé, yián loi neeli zogói. Neeli giyói manúic. Fottín paukkuwe mu gorér. Fottín bum bang marer, fuçer, dórer. Guñça ekkán cóoror mazé, ek háttar mazé 80-90 zon mori zongói, eddine 17 zon, ek thaimor mazé bom fuitte de 17 zon, gari fuitte 22cán, 23cán. Beggún gorér de no né? Beggún gorér né? Há. Tóile híin asmaiyé de, zainne de. Rohingyattí golot dóroinna beci. Ham goróinna hom. Program beci, hoóinna beci, loukuan hom. Goróinna hom. Hoóinna beci, goróinna hom. Golot dóroinna beci, sóiyi gorí zanoinna hom. Maincé sóiyi gorí nozané. Sóiyi ki cis hoóiyo nofaré. Golot ze dóijje, ítiyo hoói nofaré sóiyi ki cis de yián. Sóiyi ítiyo nosiné. Bos íte ene golot dóri zane de. Hodún hóori ókkol endilla asé, bou háçai nozane de endilla, bou háçai nozane. Hóorir bana, bouwor bana golot dóron. Ítara mair nuuçíbolla buli ki goré? Bou ókkolore ki re? Galor bútore héñtte age age bou óindore, hóori ókkole zalaito ba. Hoto baáttu mailleyo maincé deké bisaror mazé ót fa. Galor bútore sar báñga gala di, góra báñga galor bútore gala di buli ikká ikká maitto ya. Toi bútore façi zaitoi. Bútore façi zaitoi. Toi hono bisare isarot gile, hoto toré beci zalaiye buli ar keén goijjé de, hoto galor bútore maijjé de. Óoriye hoódde, hoódde 4-5 dinor hoódde gá uiththé de bóle. Galor mazé zal hái no faredde. Asóle óoriye zalaiye de. Buzá foribó. Íba yó hoói no fare sóiyi ki ciz de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.